Hello, sopite ho, ka nam mipite ho. Ngailut le jana salam, Kuala Lumpur, Malaysia konin kahin pe uve. Laiya Alpha Conference jao kahin, ka kihil nau, hiche khel lampi a thil khat, hiche question mark um hi kahin sei nom in. Amahon ipi jeh a koi ham chu poi, keiman ka lungthim a question mark khat hung um, nam mipite koma kahin seilut nom khat aume. Hiche conference a dinga ka inneipi toh ka kalson jing lai lhonin, Malaysia ka lhun lhon tarik 29 vel chun, June tarik 29 velin, social media a hin thil khat ahung thangin. Hiche chu Manipur Theological College Kangpokpi muna um chu Senapati a akichondoh tai ti thu ka jan ahi. Ka lungthim a nopmo ka sah dan dan chu asei ji behelin, hijeh chun Ojepu Alfred hi message ka thot in, Sir, hiche thu hi atah ham tin ka dongin ahile, aman, iba kilo ding ham. Hiche eihon amanchah ji le hepouvin, oja la khatcha akium pon, hiche chungchon in jong, ipi ham, student jong alhom jo ihiuvin, hia chu alou thei lou a, akibui val phat a hi, Naga student tamjo ahi jeh a chu, amaho digelna langa chu kiche a, eiho hi ki request a, TC kipe a, Aizawl langa che loi, hoilai lai a che loi, hiti chun aume, antin ahi. Hiche hi ka nam mite ho phaten gel ute, imachan igel pouvin, eiho hi ahop len, bel a kisem lit lit tah sanga, kikhantel a, aneo cha cha, aneo cha cha che hi ihoubung u. Chule society a ikiloikhom dan u, khosunga ikivaihop dan te ho. Chomkhat jou le kho a chomkhat kibol tabanga kiloikhomna a jong hi ivet kit a hile, hitabang hi vei khat hi inei uvin, phamo kasah lheh jengin, ahinla ipi kilo thei ding ham. Tun Manipur Theological College kiti chu Manipur sunga cheng ho jouse dinga chu Bible College inei sun u chu ahin, sei dinga, oja ho jong well qualified. Ivangphatna dehset u chu eimi gamsunga Kangpokpi sunga hi um ahin, chuhin amina MBC noiya um ho chun, halkhat khat offering ho ahilou ahile, annually pe ding hom cha cha ho chu ina sekhom ji ho jong chu aum nan, hihen lang hijongle tu, hiche Theological College eiho gam a kona akichondoh thei pa hi veleu hen. Eiho dinga lhahsuhna lentah khat ahi ti hi igeldoh theilou uva le vang chun aboi mong mong ihiu ahitai. Gal ahung um jeh in phai gamsung lut thei talouva, college kai thei talou, hospital access thei talou, workshop ho access talouva i um ho hi eiho dinga, ipi ham, lhahdahna, lhahsamna lentah khat chu ahin, hiche bang chun, Bible College jong veleu hen. Manipur Theological College ti pen chu, eiho gam a kona akichondoh a le eiho chu kilhasam ding tina chu hijeng. Them le thal a kikapto khelkhel chu louva, chu jong hi gal lentah khat ahinla, tahsa a ahilou le them le thal a kikapto gal a jong ina ready lou tabang khun, Theological College sunga jong chu ivet a hile, gal in ga tekah leu hen, gal aum le chun, ihung kiboi phat a chun, amaho atamjo ahi phat a chu, amaho dinga chu chapang ho gel uva kilhohdoh u le, amaho chu ajou jo hita chule, eiho chu igamsunga um a ima kihu jou lou, kichu jou lou chu, alhom jo ahi, oja umlou. Hiche hi, ipohnat theilou pa hi, tua pat a hi, phatah lunggil tah a igel diu deium kasah in, henge, denomination chom chom ihi jeh uvin, KCC in jong Bible College akinei jeh. KBC in jong athah khat ahin gong kit in, chuchun anei jin. Kasei khel lou le, CHB a in jong Agape Leimakhong a um chu Kangpokpi a jong hiti chun aum kit. Tia chu atum tum a inei diu chu khantouna khat ahi tia chu lah thei hin. Ahinla ei pao tho jouse chun belkhom hen lang, hilai a atal tal a oja ho jouse chu college khat a chun oja in pang le well qualified doctorate holder, oja ijat ham kisuhtoh a le acham mai hila chu khangtou di chu, chutobang ho jong hi ipin eisuhmo jiu ham lungdon um kisa mama jengin, hijeh chun tua Theological College inei sunsun u, Kangpokpi, eiho gamlailung tah a um a kichondoh hi, boi jeh chu ahin, boi jeh a kona pansa a, min achom beh a jong chu ahin kikoi den kit thei. Hiche ho tobang chu ahi tengle, eiho dinga hi lhahsamna lentah um ding ahin, hichu kapohnat jeh ahi, kapohnatna chu kei ningkum a pat a D.Min in kum 4 dinga enroll kabol jong chu khat ahi thou nan, masang chun ken jong kana hahet them pon, ahinla kakithangatpi jingin hitobang college hi mun dang danga jong um thei, Ukhrul lah, Senapati lah, Chandel lang lah, ahivanga eiho gamlailunga aum thei hi kipapi le thangatpina lentah khat chu kanei ahin, hiche a kon chun kaga, ipi ham, student khat in kaki enroll in ahile, akah kah le jong class kanei jiuvin, hiche lah a kon chun ichan a eiho dinga hi phachom am ti pa hi nam khat hina chun kakipapi lheh jengin, Manipur ahiloule nam jouse huhba aum vanga chu, eiho gamlailunga um jeh a chu eiho a dan a chu kikingaito. Hiche pa chu tuhin achan ding dinmun in aum uvin, ijam tile ichan paipai maithei u, ivangphat ule chun hung kinungle kit maithei. Eiho chu infrastructure khu banga lingtah um khu kon amo dalhah ngapcha dem ti tobanga khu lunggel te hiuvin mi khu nahile ahung doh phot phot le itobang hijongle hoitah kisa ding ahi tia kiphal tah a min anga kit nalai mi toh kikhet dan u chu chu, hinge tampi seileu hen, angaima tahtah loi jong hung hung kha maithei hin, kei vet chu ahile nam khat hina a ibe te toh kichu tobanga um ji ahi jeh uva chu achan sanga, ipi ham, achang a pang ding pa, achang anei a pang ding pa chu mi jousen adei ding ahin, ahinla eiho hiche chu hilouva acham ahiloule akilhasu a ipan khah u chu hiche chu nam a dinga, nam gal um laitah a, gal bih khat a ihatmo nau kilahna khat chu ahi jeh a kapohnat thu kahin sei ahi. Kakipah e.